Bismillahirrahmanirrahim. Summa bada lahum min ba'di ma ra'awul ayati la yasjununnahu hatta hin. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu. Nabbi'na bita'wili inna naraka minal muhsinin. Summa bada mongko nuli pertelo dadi jelas zahara tegese dadi jelas lagum kedue ketfir wa ahlihi utawa lagum kedue wingi lho ketfir wa ahlihi keluarga besar ketfir mimba dimaro awul ayat mimba dimaro au dalam sause ningali menimbang baik sapa keluargane Kitfir al-ayati ing pira-pira pertanda ada lati ingkang nunjukno ala baroati Yusuf ing atase bebase Nabi Yusuf mesti bebas saking sangkaan ini ayyak junuhu yen to tetep menjara sapa keluargane Kitfir ing Yusuf dalam nunjukno ala hadza ing atase iki apa dawuh layas junun nahu yektine padha menjara sapa keluargane Kitfir ing Yusuf hatta khinen tumeka maring batas tertentu aya ilahinen tumeka maring batas tertentu maknane batas yang koti ingkang dadi putus dadi lerem cara Jawa dadi lerem piye ing dalem khin apa kalamun nasi apa gunjingane manusa fasud jina mongko den penjara sapa Yusuf. Wata kolalan mancing ma'ahu setani Yusuf arsijina ing penjara sopo fatayani sopo dua pemuda ulamani tegese pemuda loro lil maliki kedua raja ahaduhuma te salah sijine ulama ini iku sakihi iku tukang minume pelayan minume raja wal akharu te sing liya iku sahibu ta'amihi iku pelayan makanane raja. Faro ayah rumongko berpendapat sapa fatayani ing Yusuf ditingali yu abiru ingkang iso nakbirno mentakwil sapa Yusuf arya ing impen. Faqala mongko ngucap sapa fatayani lanah tadbiron nahu napa lanah tadbiron nahu. Lanah tadbiron nahu yektine bakal nguji ingsun ing Yusuf. Kala dawuh sapa ahadu masalah sine fatayan wa huwa asaki sing tukang minumi radani pelayan minumi inni aron inni sak temene ingsun aro iku ngipi ingsun ni ingsun ngipi aksiru ingkang meres ingsun khamron ing anggur inaban tegese anggur wa qala lan ucap sapa ala koru sing liya sahibu ta'am tegese pelayan makanan inni aroni ini sak temene ingsun arone ngali ingsun ni ingsun dhewe ahmilu ingkang gawa ingsun faqara si ing sak dhuwure sira ingsun khubzan ing roti. Tak kula ingkang mangan apa atai manuk mindu sanding khubzan sing faqara si. Nabina nyritakno sira Yusuf nak ing kita. Khabarona ing cerita kita utawa akhirna tegese gawe cerita sira Yusuf nak ing kita ditakwilihi kelawan takwile mimpi bitakwilihi tegese kelawan takdire mimpi. Inna tak temne kita naro ningali kita kain sira menal muslimin Gus tengah saking wong sing apik. Kala dawuh sapa Yusuf lagu mamaring fataya ini mukhbiron hale wong sing nyritakno annahu sak temne Yusuf alimun mirsani bitakdiri ruya kelawan takdir mimpi. Dawuh Yusuf layati kumato amun. Layati ora teko kuma ing sira loro apa amun apa panganan tur zakoni kang den paringi rezeki sira ing to'am. Fi mana mikuma ing dalem turu loro sira. Illa nabatu kuma kecuali nyeritano ingsun kuma ing sira loro bitakwilihi kelawan takwile to'am fil yaqadati ing dalem tingkah terjaga atau tingkah nyata. Qabla ya'ta kuma durunge ento teko apa ikilah takwil kuma ing sira loro. Takwiluhu tegese takwile ru'ya kuma. Zalika kuma temungkono kabeh kumimat tengah sange perkara alamani ingkang ulangi ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Sihi ku tetap ing dalam ma'alamani Rabbi khastun utawi gegerei ala imanihi mengatasi imane subhanallah mengatasi imane ahli sijni ahli kelompok-kelompok sing dipenjara sing bareng Yusuf sumakor agu mongkono limoto saka Yusuf ru ing ikilah sumakor agu dikoli sumakor agu
Summa qawwahu mongko nuli nguwatno sapa Nabi Yusuf ru ing dawuh Yusuf alamani rabbi dikali iklan dawuh Yusuf inni taraktu inni satemene ingsun taraktu ninggal sapa ingsun milata kaum ing agamane kaum dina kaum layu minuna kang ora iman sapa kaum billahi iklan apa wa hum halite kaum bil akhirat iklan akhirat dunya te kaum ku kafirun kafir kabeh tak gitu wa takatu lan ana sapa ingsun milata abari ing agamane bapak-bapak ingsun leluhur ingsun rupane Ibrahim wa Ishaq lan Ishaq wa Yaqub lan Yaqub makana orang ngarang itu ora bakal terjadi ora sayujo yang baki lana iku dhewe kita wa musyrika yang to nglakoni syirik kita billahi lan Allah min saen ing apa ae utai min zaidatun zaida li ismatina krana kajogone kita la kita tauhid itu mengkono-kono tauhid min fadillah saking anugerah Allah alena ing atas kita wa alam nasran ing atas manusa walakin aksarun nas bino te akake manusa wa hum te aksarun nas wal kufar kula yasuruna iku ora syukur kabeh lillahi maring Allah fa yusriku namung kaum musyrikna sapa anak tumasoroha mengkono jelasno sapa Yusuf bidu'ai ma kelawan ngajak ning fatayani ilal imani maring iman faqala mongko dawuh sapa Yusuf ya sahibai sijni kanca loroku sing ing penjara sakinai sijni tegese dua kancaku sing menghuni penjara ta'ar babun ana ta te pira-pira pangeran mutafarikuna kang beda-beda kang akeh iku khairun ana ta luwih apik amillahu dibanding pangeran al-wahidu kang siji al-qaharu kang iso memaksakan kehendake kang menangan khobarun utawi dawuh iki ku khobar istifham takririn utawi kalam khobar tapi istifham takririn kang dadi istifham takrir mata buduna ora nyembah sira kabeh mintunihi ing saliyane Allah ghairihi kowe ora nyembah mu ila asma'an kecuali pira-pira jeneng sampai temu kang gawe jeneng sira kabeh ing asma sampai tum tegese kang gawe jeneng sira kabeh ya asma kowe darani asnaman ing pira-pira pengiran antum yutai sira kabeh wa abakum lan bapak-bapak sira kabeh ma anzalallahu biha min sultan ora nurono sapa Allah biha kelawan ikilah kabeh ibadah dia tegese kelawan nyembah ning asnam min sultanin ing hujjah den tegese hujjah argumentasi ilmiah wa burhan lan bukti kebenaran inil hukmu rano te hukum al hukmu rano te hukum il qada tegese keputusan sing final ku illa lillah kecuali kok kagungan Allah wahdahu halis siji apa amaro perintah sapa awalan tak kudu ora nyembah sira kabeh illa iya kecuali ing apa. Lali kau tem kono-kono tauhid dari tauhid iku akhirul qayyim iku agama sing jejeg ae mustaqim tegese kang jejeg. Walakin tak aksarun nasi tapi nek akake manusa wa kum al-kufar kula alamun ora ngerti sapa aksarun nas. Ma ing perkara yang siruna kang bakal dadi sapa aksarun nas ilahi maring ma. Minal adabi saking siksa fa yusriku namung nglakoni musyrik sapa anak. Ya sahibai sini kanca loro ku seneng penjara amma ahadukum anapun di salah sini sira loro aisaki tegese tukang pelayan minuman iku payu roju mongko bakal dibebasno saka penjara sapa saki badha salaten sause 3 dina fayaki mongko iso nglayani sapa ahadukum robahu maksude minumin ing tuane ahadukum sayyidahu khamron ing arak ala adatihi ngatasé adate ahadikum wa amal akhir wa ana pun sing liya payu proju mongko bakal dentokno sapa akhir badha salatin sause 3 dina ya padha-padha ditokno tapi payu laku mongko den salib dihukum salib sapa akhir bareng bar dihukum salib patakulu mongko mangan apa tayu makna mirati ing dase akhir hadal tawi iki ku takwil ru'yakum iku takwile ngipi sira loro pakola mongko ngucap sapa cah loro wae maro ainasean aku ora ngipi apa kowe tak bodoni pakola mongko dawuh sapa Yusuf kudia wis dadi keputusan tamat tegese dadi keputusan apa lamru perkara Allah dirupane amarti kang indal tadi tastaftiani takok sira loro saal tumat tegese takok sira loro anu saking mah sotar tumat cek benerno sira loro amkat tuma utawa ngorono sira loro boleh ini kalau terangkan ini masalah sing masalah Yusuf kalian Zulaikha nanti ganti pasal niki ganti pasal intinya Yusuf itu akhirnya di penjara kados kula ingin terangkan dari segi pencitraan menjara Yusuf itu untung kesannya keluarga Ketir tidak salah bahwa yang niat selingkuh dengan Zulaikha ini sinten Yusuf jadi kesannya keluarganya Ketir tidak salah dicitrakan bahwa Yusuf yang dipenjara berarti Yusuf yang salah. Tapi Yusuf karena seorang nabi, seorang soleh, dia yang merasa untung.
daripada ra di penjara kon layani tante-tante sing ruwet niku, daripada dadi gigolo, dene bangga napa di penjara. Jadi Nabi Yusuf luwih seneng di penjara, Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yakunani napa ilai. Kula luwih sae di penjara timbang nuruti selerane tante-tante kan gauli ngene dadi napa gigolo. Sehingga dua sisi penjara ini sama-sama menguntungkan. Keluarga Khidr untung dari segi pencitraan, Yusuf untung karena dia tidak maksiat. Niku berakhir di situ cerita penjara. Terus teng penjara ini wonten dua mantan pelayan raja. Rajane zaman itu namanya Royan. Jadi Khidr posisinya menteri, kalau saat ini PM. Rajane namanya Royan. Niku ceritanya nggak singkatnya cerita. Di Mesir saat itu ada kudeta diam-diam. Dua pelayan raja ini, jadi itu tukang pelayan minum sama pelayan makanan. Niku disuap oleh musuh-musuhnya raja supaya meracuni raja. Yang pelayan minum ya lewat minuman, yang pelayan makan lewat makan. Mau disuap sama-sama mau, disuap itu sama-sama mau. Siap melakukan tugas ngeracun raja. Tapi sing pelayan minuman itu getun sehingga racun nggak jadi ditaruh di minuman. Tapi ketika getun niku boten koordinasi kalian sing tukang makanan itu racun. Yo disuap, dia melakukan ngeracun tenan. Bareng pun dihidangkan ke raja roti, makanan sama minuman arak. Niku ketika raja mau minum, niku sing kita muni spontan muni raja jangan diminum itu ada racunnya. Terus sing kita muni raja jangan dimakan itu ada racunnya. Alhasil akhirnya raja mulai bimbang. Rajanya ora goblok. Wis tak ngono mbe. Lah karena si tukang pelayan minum tadi kan nggak jadi naruh racun. Dulu itu menang, gak mati. Namanya racun ini. Tapi karena ada indikasi mau meracun, tetap di penjara. Sing tukang makanan, pemangan ragilem. Enggak saja. Akhirnya dites, dipakakno kucing, bonopo. Kucingnya mati. Walhasil, secara kriminal tinggi sing pelayan makan. Wes wong loro di penjara. Pokoknya kode salah niat mateni rojo. Barang di penjara ketemu Kang Yusuf juga Nabi Yusuf sing di penjara demi menghindari perzinahan milih nopo di penjara. Mulane kula pesan sing ngaji nomor iki sing ditegur melarat elek kudu syukur. Iku dalan dadekno ora zina. Wong wedok mau gelem zina mek wong ganteng duwe duwe. Lah sing duwe duwe ganteng ya syukur nek ra kasil zina. Mergo iku luwih hebat wong iso kok ora nglakon. Sing kere ya kudu syukur. Piye kere ku jalan paling efektif, aman untuk tidak nopo. Ane lelek lonte itu regane murah. Kau melarat tolak. Jadi akhirnya sering zino. Nah, sing tarifnya sak miliar agak angger wong telu. Kelar. Jadi muga lonte sombong-sombong. Sehingga tarifnya malah apik. Ora angger wong nopo. Kelar. Nanti tarifnya 5 wong kelar malah repot. Malah nopo. Jadi walhasil ngoten. Lah nek ngoten kan tingkat kriminalnya kan parah sing tukang nopo? Tukang makanan ngipi nak ndekne niku nggawa roti, dicocok manuk kondur. Sing tukang minuman ndekne metik anggur, bar itu dihidangkan ke raja. Lah niku takwile sepundi. Lah Nabi Yusuf itu padahal tidak tahu sama sekali. Tingkat kriminalnya dua orang nggak tahu sama sekali. Nabi Yusuf lewat pengetahuan dari Tuhan, lewat ilham, jawab ini. Nak sing ngipi mek anggurnya 3 tangkai. Niku diombeni raja. Jadi Yus kowe tolong dirongkat bebas, bariku kowe diangkat jadi pelayan tukang minumnya raja. Lah sing nggawa roti telu diangkat ning ndak terus dicocok manuk jare Nabi Yusuf. Ya kowe ditokno bertelung dino, bariku disalib. Grogi kok bareng dicocok. Ono salib barang kan bro. Nabi Yusuf. Orang iki potong ya tak bodoni. Cek bodoni cek ora pokoke sing ape terjadi ning kowe mesti ngono iku. Wah, meriang to napa? Walhasil Nabi Yusuf
Akhirnya dua pemuda ini karena sadar yang diceritakan Yusuf itu benar, mulai curiga, kamu itu siapa? Kok pinter ngono? Yusuf lagi nutupnya identitas. Anak ibnu Sofiyillah. Saya ini putra kekasih Allah, Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi anak ibnu Sofiyillah. Ini tak nak berusia. Aku itu anak kekasih Allah. Jadi beliau jawab bukan Yakub. Anak ibnu Sofiyillah. Aku itu putranya kekasih Allah. Yaitu Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Aku di penjara secara zulman. Jadi supaya aku di penjara krono kriminal. Nah aku krono apa? Krono ini. Terus Nabi Yusuf wis ngene ae, kowe mati jauh urip. Semoga menyembah pengira. Sampai orang ibadah ben apa? Dan ini ya jadi pelajaran bahwa dakwah itu tidak harus dalam kondisi ideal. Yusuf itu di penjara dalam kondisi miskin, tapi dia tetap menerangkan logika tauhid. Bahwa tidak masuk akal orang yang nyembah Tuhan banyak. Orang harus nyembah Tuhan satu. Ini disebut a'arbabum mutafarriquna khairun amillahu wahidul qahhar. Wes beliau akhirnya dakwah. Dan ini sing jamaah ngaji perlu ngertos kalau ceritani masalah mimpi. Ini masalah ya akeh wong kelendek ya akeh, yo jo kelendek yo pirang-pirang. Kula tanggung masalah mimpi. Fi haqqi ummati Rasulillah Muhammad. Untuk umat kita yang kita alami sekarang, mimpi itu tidak ada artinya. Total, entah itu mimpi baik atau buruk tidak ada artinya. Sampai Nabi ngendikan, pokoknya nak ngipi apa, sing syukur yang pengiran. Mereka misalnya ngipi kere, mungkin ngipi untuk duit, sing syukur untuk duit nyata raiso, soalnya ngipi untuk nopo. Biasanya nak santri-santri sing pacaran, misalnya ngipi junub, ya sing syukur untuk rapi rakuat, soalnya ngipi nopo. Oh, gak salah, soalnya ngipi nopo. Misalnya mungkin dino haram, mimpi terus apa-apa. Mimpi terus ketemu wong ayu, pokoknya bariku junub ya alhamdulillah. Wis ora dosa kasil napa. Tapi pangeran asline duwe jalan keluar wong kere-kere. Iku ora perlu dino ngrasakno wong ayu. Iku biasane nek pangeran dibuatno napa? Mimpi. Dan itu tidak masalah dalam tradisi Islam tidak napa masalah. Sehingga Nabi ngertikan, terus pokoknya nak ngimpi apa sih syukur. Dari nak ngimpi elek dari Nabi, kue ngidu nyiwa ping telu, falya tawar billah, fa'in nagu, tidak apa-apa. Pokoknya kue nak ngimpi ngidu ping telu, nyiwa, ya sudah tidak apa-apa. Tapi itu dawuh Nabi dalam sisi tertentu. Tapi Nabi juga pernah dawuh bahwa mimpi itu 63 bagian dari juz'un nubuwah. Sebagian riwayat 43 juz'un minan nubuwah. Jadi mimpi itu termasuk awal isyarat dari yang mau terjadi. Jadi kalau ceritakan beberapa peristiwa mimpi terbesar dalam sejarah Islam. Heraklius niku pemerintahan Romawi Italia yang di teritorial Palestina di Damaskus. Damaskus teng Syria teng Sam ya Pak. Niku raja itu mimpi bahwa dia itu bersujud pada orang sing khitan. Ya hanya gitu saja. Terus dia minta penasihat-penasihatnya, wong khitanan itu sopo. Ternyata itu ditakwili bahwa kerajaan Anda akan berakhir lewat syariatnya orang sing mensyariatkan khitan. Dan orang itu orang Arab asli Mekah. Sehingga kepopuleran Nabi dia termasuk faktor gunjang gajinya ngipine sinten. Ya. Begitu juga Fir'aun niku mimpi ada api dari Bani Israel sing membakar kerajaan ini. Semua ahli mimpi mentakwil ana bayi Bani Israel sing yaku Musa babahala mulkika sing dadi sebab bencanane kerajaan. Sehingga Fir'aun gawe kebijakan mateni anak-anak yang berdasar mimpi. Jadi beberapa mimpi itu dalam sejarah memang kemudian nyata. Kemudian kiai-kiai misalnya wong ape rabi kon istikharah. Nah mimpi manuk doro jare ape. Kanca kula nggih badhe kawin nggih crita. Gus kula badhe kawin mimpi cawe to ndak kok. Kula istikharah kang niku kula mimpi ro ning toban matane do nyamben tak. Jadi mimpi itu kan. Tapi masalahnya kan tidak semua mimpi itu berangkat dari hal yang baik. Apa itu ngomong-ngomong mikir utang, kakek angen-angen, ketak-ketok terus nopo
mimpi. Mimpi turu, mimpi mimpi itu tertib. Sesuai pikirannya gitu betul apa? Jadi saya nak orang tak beruya kakuati tenang, mimpinya gak karuan. Nah, setelah Nabi Muhammad dawuh ngoten, orang sekali Sayyidina Umar, ini saya ceritakan yang waqiah yang nyata, yang tidak pakai klenik yang nyata. Sayyidina Umar itu pernah mimpi, ka'an nasikan nakoroni salasan. Ketika beliau khutbah, aku itu mimpi itik ayam jago notok sirahku salasan. Maro'aitu dzalika illa fujuro ajali. Saya melihat bahwa itu alamat saya akan mati, dan mati saya dengan cara dibunuh. Itu pidato di depan umum. Ternyata kejadiannya betul. Umar dibunuh di pedang Abu Lulu sinten An-Najisi. Jadi banyak cerita di mana mimpi benar-benar nyata. Nah, kemudian pertanyaan sekarang kan bagaimana dengan mimpi-mimpi kita ini? Mimpi macam-macam. Mau santri apa rapi ngempet sama mimpi juga. Karena tinggal santri ngipi wayo semacam-macam. Ya semacam-macam nanti rapi-rapi nih wayo. Nanti kuiring ngipi gedung duit barang suami. Lalu maksudnya pangeran itu biye. Nah itu orang tak tahu ya. Nah sama yang ditakoi itu pangeran ngibur. Paham? Itu takwilannya pangeran apa? Nah kemudian ini yang bukti mukjizat. Ini yang perlu kalau terangkan. Nabi Yusuf akhirnya beliau dawuh, kamu bohong atau enggak? Kamu mimpi begitu apa enggak? Tetap kejadiannya tetap begitu. Kudial amrul ladzi fihi tastaftiyan. Kejadiannya pasti sing sitok engko ditokno ke penjara, kemudian diangkat lagi jadi pelayan minum. Sing sitok ditokno ke penjara, kemudian nanti bisa. Lalu pertanyaan secara syariat, Nabi Yusuf Romono itu berdasar hitung-hitungan nakwil mimpi. Apa memang punya ketangguhan, punya kelebihan dalam hal melihat barang mustaqbal, barang yang akan terjadi. Niku kabeh ulama ijma itu sudah masalah mukjizat. Jadi dengan atau tanpa mimpi, niku Nabi Yusuf memang akan tahu mana yang akan terjadi pada dua pemuda. Mulanya ketika dua pemuda itu mencabut orang itu bawa belas bareng ditakwil atau disalib kan meriang gitu. Napa? Dia kan cerita mimpi ini nanti napa? Nggawa roti terus napa? Ditonton manuk. Bareng ditakwil atau disalib orang itu belas. Tapi jawab Nabi Yusuf, cek kowe bodoh di ora, kejadiannya tetap seperti yang saya katakan. Ternyata tenang, setelah 3 hari yang satu diangkat lagi jadi pelayan minum, yang satu dikeluarkan tapi mau proses nopo bisa. Jadi pun masalah-masalah mukjizat. Niku kalau nanti delok tenggene hati sokah niku sing paling ngeri itu. Ketika ini bersama ngerti sing ada riwayatnya niku tenan klenek terus nanti tuku buku takwil mimpi. Wong sing arep edan sing maca ngene kok. Takwil mimpi. Roh rembulan alamat ini, roh burung alamat ini. Terus dihitung. Semua hitung barang ini. Rembulan jadi harapan. Gerhono. Aneh-aneh. Ngaten. Kanjeng Nabi ini pun nanti dawuh. Ya Ali, kamu nanti itu setelah jadi khalifah. Benjamin percaya ini sama riwayat Mutasilah ila Rasulillah. Itu akan menemukan orang yang soleh-soleh. Sholat kamu khususnya tidak banding dengan sholat mereka. Puasa kamu juga tidak sebanding dengan puasa mereka. Tahajud kamu juga tidak ada apa-apanya dibanding tahajud mereka. Gampangannya di sini pasane ya kalah, tahajudnya ya kalah, sholatnya ya apa? Tapi yang ruku namnadin murukasami minar romiyah. Mereka keluar dari agama Islam seperti keluarnya anak panah dari busurnya. Ketika kanjeng Nabi, Faiza wajadtahum faktuluhum. Kalau kamu menemui mereka, bunuh habisi. Fa'inna fi qatlihim ajrun liman qatalahum. Karena bunuh mereka itu baik sekali. Ajrun liman qatalahum. Alamat mereka itu ada pemuda yang budak. Terus tangan kanannya, depan sininya itu aduk. Ini kita memiliki yunopo. Baune. Ini ku wonten kutil mislah tasjil markah. Koyok putihnya susu nopo perempuan. Nabi yang ngerti kan itu betul.
Ini kita detail sekali. Yo budaya yo detail, bentuk kutilnya juga detail, tempat kutil itu detail. Ini pun sampai ngerti. Dan nanti sesuai dengan ceritanya Yusuf, jadi rumah tenang. Ini masalah riwayat mutasilah, riwayat yang ila Rasulullah. Bareng Kanjeng Nabi itu kan ngadepi kaum Khawarij. Ini rumah Nabi, penting kusuk-kusuk tobat. Nanti kusuk nama-nama itu haram, itu ngambil pulau. Pulau ini diharamno kiai pulau, diharamno bulu-bulu kusuk nama. Ini gua orang silsilah. Wah Khawarij itu kusuk-kusuk. Nak rino koso, nak bunyi tadi. Rawang itu melayu-melayu kusuk-kusuk. Saul mereka jelas perang. Tapi justru karena dia itu ideal, mereka itu ideal. Cara berislam apa? Ideal. Darani wong dosa, iku wis kafir. Wong dino dianggap kafir. Wong rasolat dianggap kafir. Maling dianggap kafir. Peminum arak dianggap kafir. Dengan makna konsekuensi hukumnya halal dibunuh, halal dibunuh, halal dibunuh, halal dibunuh. Kalau bahasa ini Malaysia, wong koar itu soleh. Tapi justru karena kesalahan yang ideal ini nganggep maksiat dosa gede kok kafir. Sehingga dia darani peminum kafir, pemabuk kafir, pezina kafir, pencuri kafir. Dan mereka di keputusan kalau itu halal darah. Sehingga kalau orang Khawarij itu kok bikin sebuah negara utawa dadi dai makili Kanjeng Nabi penerus Islam, takok galapa minta minkum takok galapa. Sehingga Nabi gabungan kepentingan kemaslahatan ini harus dihentikan. Pemahaman Islam yang begini harus dihentikan. Dan itu yang dipasarai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Bertanaman saya jajal, sampai mulai cilik rambedik. Status pulau ini saat ini umur pulau 40 tahun. Padu wong tahu nakal tahu saya naik dhewe. Jajal zaman khusus seminggu, dan rugen kan khusus seminggu. Poso nak bengi tahajud, bar tahajud terus Quran. Seminggu ora sesuai. Engko ora wong jagungan. Dunia sedih lah, jagungan wae. Padahal khusus lagi seminggu. Wes sampe poso seminggu. Engko ora poso, ngomongan mangan karo kewan. Padahal modal khusus seminggu. Wes sampean poso ora omongan seminggu. Engko ora ngomongan 2 jam utawa 1 jam. Wong ning dunya ngomong. Ya begitu. Sehingga banyak kesalahan tapi melahirkan tragedi vonis pada hukum otonomi sosial. Sehingga Nabi urasan, orang khusus teman-teman. Nah, kalau mari siwasiatin Nabi ini berubah. Jadi taman rawleh nyala kulon rawleh. Jadi kalau nakal kita ilmu nih, pak kita itu, pak jadi ini penting. Jadi bang mangisi sing apa-apa, dapat mangisi sing gampang-gampang. Di bang kaya konco kulon, kalau ketemu nyai tenanan enak kaya jenengan. Kulon di konco, latihan nyai khutbah dino syawal. Mansur Ramadan suma asba'u ciptaan bin Syawal pakai nama somat darrokullah. Wong sing foto Ramadan bariku tanggal 2 foto 6 dino padha karo foto napa setahun. Sing nerangno fadilah itu mlebu. Karek tanggal 2 3 ngomong desowan. Ya iki rokokan dua me. Sing sowan do foto nglakoni fatwane Pak Kiai latihan. Lha nuku-nuku kan takok. Bayari kok jenengan boten foto di waktu anu jenengan. Pak Kiai, jenengan jebule ra foto siwak kok anu. Kecewa dene anu Kiai sing kecewa dene. Rugi Pak Kiai kula foto jebule foto. Dene eling kula tanggal pinten sowanku. Sawo ngene kita dikira kurang penggawean. Lo foto barang lho. Napa nyerang foto 6 napa? Sawo. Kuwi udah iki goblok. Meneng karo wae awal cerita alhamdulillah jenengan pun Ramadan pun poso, yen pun sae pun Islam yen pun sae kula piyambak yen namung poso kalian Islam. Ngelem poso nang awal barang lho. Apa malah. Sehingga umatnya dia juga nyimpulkan kiai ra kena dinut, omongan ora iso nglakoni lor. Lah, kesalahannya orang Khawarij itu kayak itu. Semua bentuk kejanggalan terhadap kesalahan itu divonis khurujun anil Islam, keluar dari nopo Islam. Sehingga dalam sejarah Islam kesalahan itu pasti membawa tragedi, kesalahan yang berlebihan pasti membawa tragedi. Lalu juga geman soleh teman-teman. Semoga rajin ramateni wong pun.
Sama tak kono tangga-tangga pulau dereng nate, pokoknya pulau nyai tengaruan pun 5 tahun. Itu sholat akhir masjid pun 4 mungkin. Nah tapi kiai ini dihormat be pulau, yang foto dia dihormat be pulau beda-beda nih. Bukan apa-apa gitu. Dia bukan saya, sama roh anak di pulau, dan pulau pun bolak-balik pulau. Kanjeng Nabi piyambak itu kalau pidato khutbah, misalnya khutbah itu sanadnya mutasil di Bukhari di Muslim. Itu beliau besar hati. Sholat ini sunnah, khutbah saya juga sunnah. Faman sa'a fal yasma, sehingga pengen yang rumah pidatoku, waman sa'a fal yang sore, yang enggak pengen yang monggo bubar monggo. Separuh sahabat itu bubar, dia anak dibujuk, diri itu bubar tenang. Jadi Nabi pidatonya tenang, faman sa'a fal yasmi, waman sa'a fal yang sore. Sehingga sholat itu dihukumi sunat. Mereka yang ngelakoni sholat itu Kanjeng Nabi berdiumum no. Mau sholat sunat tuh ya khutbahku ya sunat tuh. Sing oleh ngrungokno ora ya rapo. Di pulau niku 5 tahun nyai dia nanti sholat itu pindho. Nggih ora dene biasa mawon. Tapi nek teng daerah kok nang wong alim menyentuhkan. Jadi tetap nggih biasa mawon kula nggih. Tetap mawon sing bar sholat iki ya sowan kula. Gak sholat ke. Karena akan bahaya sekali kalau semua bentuk kesalehan kemudian menjadi aturan Islam. Pulau bolak-balik ngomong, andai kan semua kiai itu terawih dan semua terawih kayak wajib, tentu orang yang tidak terawih akan divonis fasik. Dan itu bahaya bagi Islam. Ada Pak Satpam yang soleh hanya karena mensatpam saat terawih divonis fasik. Ada bakul bakso, bakul siomay, bakul yang macam-macam di terminal. Mereka demi keluarga dagangan. Hanya karena saat itu tidak terawih divonis fasik. Supir-supir yang di jalan, Pak Kernet, Pak tukang ojek dan sebagainya. Fasik kabeh. Entah umat Nabi nak gantem wong soleh gubuk. Kriminal. Soal begini itu kriminal. Kok nang ngerti. Nah, apa tuh bantuan pangeran bener. Lho, saya pertama ngaji jualan koran orang kaget. Kenapa Gus Ba ada fanatik sama terawih? Apa artinya Anda melakukan terawih yang sunnah kemudian menfonis? Pak Woso tahun pisang orang belum terawih. Coba orang-orang bakul bakso itu orang-orang miskin, bakul siomay, satpam, supir, kernet itu kasihan. Mereka dagang yang ngergani Nabi, mereka nyolong dari Nabi haram. Dan tidak dagang mereka anut Kanjeng Nabi, mereka nyolong nopo. Rumah tamu yang anut Nabi kowe itu. Wong nanti jadi satpam ya anut Nabi, mereka nyolong kan? Jadi jadi satpam kok nganggo syariat Nabi, kepengen boleh haji sing. Tapi dua manusia itu nama kiai semua aneh nekat di orang nurut. Nah, ya resikonya kasus kula ngoten niku. Ya, tapi tak anggap bonus, ternyata bener. Lho iki sama aja anu, mun kula ngomong jujur. Daripada sampean kapan-kapan nak nenggen kula kaget lho Gus Pak uga traweh. Wae kula nu 30 dina biasane boten traweh 3 hari. Nggih, biasane 3 hari. Pokoke mesti wonten boten. Nggih boten delik. Sampeyan nak anut nak kiai pasaran jen tutup gitu. Lho kiai gen kula nggih ngakoni. Nggih Gus nak dinan wani nak kula resiko. Saya kula pede mawon. Karena di darah saya itu mengalir ajaran Rasulullah SAW akan bahaya sekali jika kesalehan itu ideal, kemudian korbannya main itu bahaya bagi Islam, bahaya sekali. Coba hanya karena terawih yang sunat saja, bakul bakso kena ponis, tukang ojek, toko sing buka, kena ponis semua, bakul fasek semua, sampah semua. Kan kasihan Nabi. Mereka jadi bakul bakso jadi satpam yo krono anut ajaran sinten Rasulullah. Golek nafkah go keluarga yo anut ajaran sinten Rasulullah. Kok ana iki ora nabi ora ulama main ponis nglankai ponis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing disam kuwe Nabi Muhammad. Kulo akan garis keras dalam hal ini. Saya bela yang tidak terawih. Kok sing bisa terawih sakit. Bila tahu apa? Itu nyata. Yang saya kenang, kemudian saat saya ngaji di Bojonegoro saya ceritakan, sampai cari di Ihya. Di Ihya, bab Fadilatul Kasbi. Ya nanti yang ngalim-ngalim itu nyari sendiri. Di bab Fadilatul Kasbi. Jadi ada kisah nyata, suatu saat Rasulullah itu jagungan ngaji di teras masjid. Ya sama Abu Hurairah sama sahabat-sahabat ngaji. Dia ngaji.
Kira gue kitab, sing aran sabu sing Rasulullah. Nabi sing ngaji gue kitab repot, ketua suku. Mosok sing duwe sumber Islam ngaji nganggo referensi. Malah lucu, malah lucu. Walhasil pas tengah ngaji wonten tiyang dempal, gagah beto cangkul, pokoknya beto alat pertanian. Badhe teng kebun kurma. Nah, cara ning kene ya ning sawah bentis pokoknya. Wong dempal bagai roken dempal gagah melarat terus. Berarti sahabat-sahabat sing melok ngaji Kanjeng Nabi ufro. Ya Rasulullah iman nggih tiyang gagah ngoten kok gagah gak dienggo ngaji. Halla kana jaladu fillah. Mbok keperkasaan pemuda itu untuk ngaji. Wong ana Kanjeng Nabi ning kene ngaji kok dene malah moro napa? Sawah. Terus dari Kanjeng Nabi, halla kamu jangan bilang demikian. Dia itu ke sawah itu karena ingin kerja. Mungkin dia punya anak yang harus dinafkahi, atau punya ibu renta yang harus dinafkahi. Itu juga bagian dari ajaran saya. Harus sampai benar. Mulai kalau sering ngaji tunggu-tunggu cerita, saya ini kiai paling sukses. Mereka aku nak ngaji orang ngaji seneng, mau ngaji syariat Kanjeng Nabi. Tangga aku udah orang ngaji ning sawah ditinggal ya seneng. Itu ya barangku. Lah nak kiai sing kepengen anut ajaran sing ngaji tok, umatnya kan sing ngaji tok. Lah nek aku sing ngarit sing sawah tak anggap anut ajaranku, iku ya ajaranku. Jadi menangan aku masuk aja. Mergo ora ngaji tak anggap napa? Wah aku cuma nakalan. Nakalan piye tenan nek. Rasulullah cara pandang begitu, sing ngaji ya dianggap umatnya karena tolabul ilmi. Sing tetap neng tegal mencangkur golek apa kok ya dianggap umatnya mergo tolabul halal. Nah, anak jadi kiai ngono kan nanti kan gak kemrungsung to, ora uring-uringan. Mungkin ini cek nemennya, tidak ngaji malah keduanya mau sawah. Ya malah tersiksa. Wah tersiksa keliru. Wah tersiksa apa? Keliru. Pemuda yang di seputar Nabi diluruskan, kamu jangan bilang demikian. Orang itu ke sawah. Cari nafkah untuk anaknya, untuk ibunya. Itu bagian dari ajaran saya. Nah, ngoten kan enak. Enak ya sudah. Sama-sama. Mohon kembali ke kaum Khawarij tadi, yang solehnya ideal. Ketika Ali dengan Muawiyah konflik secara politik dan itu harusnya normal, jenenge wong ora cocok tukaran, ning dinggon wong ora cocok nopo tukaran. Wong barang normal, wong ora cocok ora tukaran, ini ora normal. Wong Khawarij tersiksa. Jadi pemimpin Islam kok marah-marahi tukaran. Nak ngono sing marai fitnah kanggo wong Islam ku yo wong sing tukaran iku. Kelompok Khawarij sing saleh ora rapat. Wong saleh-saleh ora rapat nang satu tempat mutusno. Nak ngono biang keladi fitnah Islam harus dibunuh. Yaiku Ali, Muawiyah, Amr bin As. Ali ku presiden Medina. Sinten Muawiyah presiden Syria. Amr bin As penguasa Muslim. Padahal 3 orang ini semangat semua. Dua antar wong kusuk, orang cara teori intelijen gak akurat. Wong gawe takde kok ngene. Misale roken takok. Lah Ali sing ndi? Pokoke Ali sing imami salat subuh. Lah sing Mustafa takok usul. Lah nak mami ya sing imami salat subuh. Sing kok arep iki pokoke sing imam. Amrul Qur'an sing imami salat subuh. Banyak riyen ana tradisi nak khalifah iku imami salat nomor. Lah aku ora khalifah dari ra tau ngimami. Wong kula nak pondok kula nggih makmum. Nah niku walhasil akhire sing ditugasno mateni Ali delalah sukses. Mergo Sayyidina Ali dibunuh oleh wong Khawarij. Muawiyah delalah iso iku mriyang, ngomong asisten ngimami, asisten sing mate. Wong instruksi intelijennya pokoknya sing ngimami napa? Cukup, jadi kalau nggak tarik detail wajahnya gini, sekesane ini rawuran naik, pokoknya tinggi mami nopo. Cukup. Amr bin As, bejo, pasti baca mau kena bokong, walhasil rasido nopo. Itu menjadi sejarah terburuk dalam Islam, yaitu di mana kesalehan menginspirasi kekacauan dan kegaduhan. Iku atuh gale kowe soleh atau wong wedok terus ketika roh Gus Dur kiai nasional ora kiai opo gelem salaman mbok wedok salah sitok ndelek. Padahal kalau kamu fair, nak kowe darani salaman mbok wedok itu satu dosa, oke ku dawuhe Nabi misalnya salaman mbok wedok itu dosa.
Tapi nak kowe iman tenan mbek dawuh Nabi ra dawuh iku tok. Nabi juga dawuh wong sing salat dosane ilang, sing wudu dosane ilang. Wong nak wudu basuh tangane dosa tangane ilang. Kenapa kamu hanya iman dosane tok ora iman mbek jatuh itu? Dosa. Iku kowe ngene lho samane rusak ikan iman kok sepaham lho. Lo kan gak adil kan? Coba sekarang orang-orang soleh mengkoli kiai sing salaman mbok wedok dosa. Atas dasar apa itu? Dawuh Nabi kan. Lu kenapa dawuh Nabi yang lain bahwa wong sing wudu sing sholat dosane ceblok kok enggak diiman? Dua tahun tak seudon kan ora paham. Senengane kok milah sing mengadili orang kan ngoten lho. Senengane milah yang mengadili. Kalau dia adil harusnya gini, salamane mbok wedok dosa. Wudune marai dadi kafaro. Lah anak aku ora salamane mbok wedok dadi ganjaranku untuk poin ora perlu ilang. Ngono tok kan sedengan kok misalnya komentare ngoten kan apa? Boleh dia yo belum salaman di orang itu. Padahal beberapa hadis sahih dan mutawatir dan diulang-ulang oleh Rasulullah. Wong sing salat 5 waktu dosane ilang, wong sing wudu dosa metu kok raine, mbok gak tangan metu kok. Itu juga dawuh Rasulullah. Kenapa yang dawuh ini tidak diimani? Ini menjadi tidak adil. Yo saleh kan ora bayar ideal ya kesalahan sing napa? Sakjane nggih biasa mawon. Misalnya roh kiai gede salaman bang wedok nih, si api nasi pipa ayah ibu salaman bang wedok, ya bukan orang si api nasi pipa ayah ibu juning dalam rapat ya ayu salaman bang ayah. Pipa ayah ini roh dunia tak tahu, muka di sekolah orangnya, nak tak ilah haram, ya haram hukum. Tapi ketika pak yang mau wudhu, nak bodoh-bodoh yakin, lu darah salaman haram berdasar so, doa tadi nabi. Lah kok meyakini nak wudu nyebutno dosa berdasar to. Dawuh Nabi. Kenapa dawuh yang dosa mbok imani terus? Dawuh sing ilangi dosa ora mbok imani. Jare pengikut Nabi kok milih separuh, paham ya, Lho. Lah nek coba sing nakal-nakal, nanti sing nakal-nakal milih sing ceblok terus dijuta. Jadi dawuh dosane gak diimani, tapi dawuh ceblok itu to. Iku yo perkara. Dadi sing nakal-nakal yo perkara. Mergo milih enake napa? Pak. Walhasil kaum Khawarij itu memutuskan begitu. Dan itu Sayyidina Ali sederenge wafat, itu sempat merangi kaum Khawarij. Barang diperangi konfirmasi, ya ada beberapa kelompok yang sampai mati. Ini pengawal-pengawalnya Ali, kalau saat ini panglima-panglima ini. Jadi goleki wong sing sifatnya persis sing disawuhno Nabi. Itu bener. Sayyidina Ali sempat panik. Mosok kanjeng Nabi goro. Mosok kanjeng Nabi gak bener. Terus Sayyidina Ali akhirnya turun tangan. Shadaqallah wa shadaqa Rasul. Mesti kanjeng Nabi bener. Mesti kan lha niku bangkai-bangkai yang Khawarij, mayat-mayat yang Khawarij. Niku disingkapi gambar oleh Sayyidina Ali. Ternyata orang yang disifati Nabi itu wonten tumpuan ketiga. Sangking akhirnya wong sahabat Sayyidina Ali do Allahu Akbar sadaqa Rasul. Artinya yang terkait cerita Nabi Yusuf, Nabi tahu yang akan datang itu gak perlu mimpi, ora perlu lewat mereka nakwil mimpi, karena untuk Nabi kayak Nabi Muhammad Yusuf pancen duwe hak, sebagian duwe hak ndelok alam gaib sing mau terjadi. Paham ya? Semuanya Nabi Yusuf mau ngendikan, cek gue mimpi, cek orang mimpi, yang apa gue alami, yang ngono iku. Iku bodoh, Nabi Muhammad ngendikan, Ali gue sebenarnya bakal ngalami, ngono iku termasuk paham ya. Terus ini bentapan ngetos, gue harus sangotak nate, mimpi kok ditentang Gus Bah, zaman 3 tahun Nabi Yusuf mimpi ya ditakwil. Takwilnya mimpi ini tidak mengikat dengan atau tanpa takwil, Nabi itu gak muka siapa, paham ya? Nabi gak ada hak nomor muka siapa. Sehingga mau ketika sing ngipi muni orang ngipi ngoten cek kowe ngipi cek ora cek kowe bodhone aku cek ora kejadian sing aku alami yo ngene paham ya. Terus iki nunjukno masalah hak muka syafae para nabi. Niku sami kalian Nabi Muhammad ketika perang Khandaq. Niki kula tak cerita bukti-bukti bahwa Nabi itu tahu yang akan terjadi. Ya karena diberitahu Allah, ya karena diberitahu Allah. Pas perang Khandaq, niku Kanjeng Nabi miskin sekali. Sahabat ora kelar mangan. Lho ora kelar mangan, ijek ngeduk parit. Yen Kanjeng Nabi yo nek jaga, ora kelar mangan ngeduk napa? Kowe
Wah, mau pandore malah Kanjeng Nabi dia guyonan. Sahabat-sahabat, gue seneng. Misalnya kan kerajaan Heraklius ning Romawi kena gue. Jadi zaman itu Romawi menguasai Palestina, Lebanon, Syria. Sahabat tak kira-kira dolongi, soalnya yang menguasai Romawi kue-kue itu. Jadi wong munafik seneng. Muhammad tak bersih tak baik dan mangan era kuat tak penalun apa Romawi. Jadi jika wong munafik malah yakin Muhammad itu ora waras. Mangan era kuat kok dihabisi no ngalahno apa lho ngono nek ngendikan tadi kok aneh Kanjeng Nabi marumah kowe kok nak ngalahno Romawi mahkota raja Romawi ku boten rokok nggih ya Rasulullah ya kere nggih lho itu salah wah Kanjeng Nabi hasil wafat diganti Abu Bakar Palestina sing wonten Baitul Maqdis riyen namine Syam namine apa? Syam. Palestina sing wonten Baitul Maqdis niku kembali ke umat Islam era Sayyidina Umar. Paham ya era Sayyidina Umar. Bareng rajane tunduk mahkota Palestina dikene Sayyidina Umar. Aku di rumah eling dawuh Nabi. Mangko ngono Surabaya. Surabaya tak biasa. Ya dikono mbek Surabaya. Jadi jenis cara tadi desakralisasi jabatan. Jadi wong mahkota raja kalau dikei guyonan Umar kok nganggo digokno rukin ngono ae Pak. Lho coba, Nabi bisa gitu berdasar mimpi apa berdasar mukasabah? Berdasar mukasabah. Lah kalau begitu, peristiwa sing didhawuhna Nabi Yusuf niku cek mimpi cek ora berdasar hak mukasabahnya niku tetap nopo ngertos mana yang akan terjadi sing disebut alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada napa mir rasul. Jadi barang gaib itu yang tahu hanya Allah. Cuma khusus para rasul wonten istisna, Allah itu alimul ghaibi, yang paling ngerti barang gaib. Dan itu tidak akan diberi ngertikan sama siapapun kecuali illa man irtada mir rasul, kecuali rasul tertentu sing dikai hak akses ngerti barang napa. Jadi sah, meskipun Rasulnya tahu ini berdasar pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi memang banyak Rasul yang diberitahu akan hal yang mau nomor. Paham ya, terus ini pencapaian. Karena banyak yang menerangkan tentang Nabi Yusuf mimpi terus urusan takbir mimpi ini loh, sing kula di kepentingan terang. Ini urusan mimpi ini, Pak. Sampai buku takbir mimpi laris. Terus jadi nomor barang jadi mimpi roh pedet sikile papat berarti nomornya papat C. Lah kok pikirnya kok sikile orang mripate. Lah nek pikir pertama mripate loro berarti loro, ora sikile papat berarti papat. Nah mripate loro berarti loro, papat be loro. Barang kuali tenang saja nek mau loro be papat. Damai. Wis kliru jadi takwil. Mau santri-santri ngimpi ngoten. Terus kalau cerita malih. Ummu Habibah putrinya Abi Sufyan. Sebelum Abi Sufyan iman, tuh Habibah mun iman ngantos dari hijrah teng Habasyah. Bareng dulure Sayyidina Ali Ja'far bin Abi Sufyan. Mungkin sampean ora sejarah. Ummu Habibah mimpi nang dene mangku rembulan. Mangku napa? Dan ketika mangku rembulan, kanca-kancane ngundang ya Ummul Mukminin. Napa ya Ummul? Dari Ummu Habibah. Padahal dalam keadaan yang kabar di Ethiopia, Kanjeng Nabi teng Medina. Niku jare Ummu Habibah saking yakine, wah anak ngono aku calon bojone Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi diwahyani Jibril, "Mak, saiki juga kowe kudu rabi Ummu Habibah." Dadi bagi iki bengine isuke diakarno mbek raja-raja, dadi bojone Kanjeng Nabi. Ummu Habibah roh lewat mimpi, Kanjeng Nabi lewat dikandani sinten. Padahal dengan jarak bermil-mil bahkan antar negara Habasyah sampai negara Medina. Nak ngono Nabi ngertos barang gaib niku lewat wahyu. Intine ora perlu dewa-dewa urusan mimpi. Paham itu niki makanya Nabi Yusuf tadi ketika dua pemuda mencabut napa mimpi ini, gak aku kan mimpi apa? Jadi Nabi Yusuf cek kowe mimpi cek ora
kejadian sing mbok ape mbok alami yo ngene iku Pak nggih. Ya ngono iku sing sitok 3 dina kerja terus napa 3 hari dikeluarkan kemudian kerja lagi. Sing sitok dikeluarkan kemudian akan di paham gitu. Terus iki napa terus peringatan. Jadi masalah takdir mimpi niku matang umat Kanjeng Nabi itu ditutup. Jadi ketika Nabi kok ora ngipi ape nek mati. Nah ngipi elek kali ta'awud billah. Ya semoga ta'awud bil pengiran hukum ora terjadi ya sudah. Kalau misalnya akan bantah, Gus kula ngipi elek nyatane terjadi elek tenan. Nah potongan kok ini ngipi sering tuh nanti elek. Oh, nanti elek orang ngipi lah sering tok napa? Potongan-potongan aja ratau syukur, ratau kusnudang berpengiran, ini nasibnya nopo. Nasib pelek ukare iman. Terus kalau jadi kiai, kalau nasib pulau ya apa terus tak tirukan nabi. Saya ngaji ya apa. Lo kus semua jenang ngaji kok dongol sawah ya apa ajaranku. Kalau doang nuduh nabi itu ya apa ada kan. Malah enak atau menangan, no? Daripada bermuang. Wah ngaji aman wedhus, wah ngaji aman sapi. Oleh orang regani kiai kok tenanan. Masa kiai be sapi apa sapi ini malah orang aktif. Anggap bae sing nernak sapi iku cek senenge ke barang halal. Alhamdulillah. Umat misalnya macul, alhamdulillah tahu umat boleh rezeki kok lewat macul, boleh barang halal alhamdulillah. Nah enak damai. Kalau keyakinan kalau panjenengan, kalau ngiyai damai. Misalnya kata niku jujur rukus sama satu bujuk. Ya alhamdulillah kok dia lek bujuk. Barang balik meneh. Kok baru meneh. Gak diarep-arep. Jadi sebetulnya kebenaran itu gampang sekali. Ya terus mungkin sing ngaji sing kaget mau ketemu mau otomatis Indonesia. Ketika Nabi mulai ngaji ada pemuda gagal lewat mau kerja dan itu dikomentari sini oleh teman-teman ngaji. Malah Kanjeng Nabi sing larang jangan demikian. Iku golek halal yo anut ajaran. Paham gitu terus niki ben napa jenengan ora percaya ini teman-teman. Mun kula terusaken iki. Uliyal amrul ladzi fihi tasdiya. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Yusuf lillazi maring wong. Zona kang yakin sapa Yusuf, ae ora tegese yakin sapa Yusuf. Analu tak temne lagi kuna jin iku wong sing selamat min rumah sangking wong loro sing dipenjara. Wa te annasi ku asaki ku sing tukang nglayani minum. Kenapa sing nglayani minum selamat? Gini mau mergo ra sido ngracun. Utkurni inda rabbika. Utkur ilinga sira nyebuta sira ni ing ingsun inda rabbika ana ing ngarepe tuan sira. Mboten pangeran ngelarang iki. Inda rabbika ana ing ngarepe majikan sira. Sayyidika tegese majikan sira. Fakul mongko ngucap sira lagu maring sayyidika, kowe ngucap ngene, inna fi sijni gulaman mahbusan. Inna fi sijni satemene iku tetep ing dalam penjara. Gulaman ana pemuda mahbusan ingkang den penjara, zulman kelawan dolim. Nggih, terus dipeseni Yusuf engko kowe kandha majikanem raja ana pemuda sing dipenjara secara dolim. Maksudnya Nabi Yusuf. Fakor sama kometu sopo asaki. Fansaru mongko nglalekno ku ing asaki aisaki atase tukang nyirami raja, maksudnya tukang minuman sopo seton. Zikra rabbi ing eling ngelingno tuane men. Zikra Yusuf tegese ngelingno masalah Nabi Yusuf inda rabbi maring majikane asaki. Kalau bisa mongko manggon sopo Yusuf maka tegese manggon sopo Yusuf. Fisik ni ing dalam penjara bid'ah ini nak ing kira-kira tahunan. Bid'ah niku angka mali 3 sampai 9. Kila sapan. Wa kila isnate asal sangat rolas tapi niku lemah. Mestine maksimal 9. Pokoke bid'ah niku 3 sampai 9. Terus bid'ah napa sini. Wa qala lan dawuh sapa al-maliku raja, maliku Misra tegese malik Mesir, Ar-Royan bin Walid. Inni ra'aitu, inni tak temen ingsun ra'aitu ningali ingsun sak abakaraten, inni ara sak abakaraten. Maknane ara ra'aitu. Tegese ningali sapa ingsun ngipi ingsun sak abakaraten ing roh sapi 7, simane kan gendut-gendut. Ya kuluna ingkang mangan nggo ing sak abakaraten, yak talik guna. Tegese ingkang untal guna ing sak abakaraten, apa sapun, apa 7 minal bakari saking sapi. Ijapun kang puru-puru, jamu asfaha. Jamae lakat asfa.
Aku ngipi roh sapi lemu pitu dipangan sapi kuru pitu. Wasap asumbulan dan ngipi roh tanaman pitu khudrin kang ijo-ijo wa ukhara lan ingkang liya asumbulaten yo pitu tanaman ya bisaten ingkang kering-kering. Kodil tawa kang teman-teman nguntal apa ya bisa alal kodri ing atase sing ijo ta alal kodri ing atase sing ijo. Wa alam lan ngalahno apa iki laku karo ya bisa alih ing atase sumbulaten khudri. Ya yuhal malau he pira-pira pengawal atau penasihat aftuni. Ngangge isaran sirane ingsun piro ya ing dalam mimpi ingsun. Bawino tegese jelasno sira kabeh limare ingsun tak biro ha. Bawino tegese jelasno sira kabeh limare ingsun tak biro ha ing takdire ruya. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ruya mare mimpi ingsun ku tak buru tak iso nakwil sira kabeh. Pak guru ha moko nakwil sira kabeh ha ruya. Nah, sing tukang takbir mimpi niku anggere gak iso terus enak. Qalu adghasu napa akhlak. Qalu padha jawab sapa penasihati raja Helmi adghasu akhlak. Utawi iki ku mimpi sing dadi bungane tidur sing campur aduk. Akhlak tu akhlamen tegese mimpi sing campur aduk. Wa manahnu lan ora ana kita ditakwil akhlami kelawan mimpi sing campur aduk iku bi alimina iku kelawan wong sing ngerti kabeh. Wa ora lan ucap sapa tadi naja menjuga. Begitu kini kemauan jadi diteruskan berpola tadi nasional. Terus wow peringatan ya sambil tiang-tiang sing percaya mimpi. Masalah mimpi niku, nak sampean yakin iso ditakwil ngaku takwil mimpi, dia monggo mawon tapi yang pun percaya teman-teman. Kecuali misalnya ngeten sampean rapi istihara, sebelum mimpi ini roh butuh roh ulang ngoten ya. Tapi cara pulang kan ya berarti kulitnya mulus kan kena apa tak lagi nak pulang elek. Pulang kadang nggak santri-santri yo bingung. Kulo ngipi rapi ngipine ra ulo kan ya kulitnya mulus kan yo anggap ae bodoh napa mulus. Karena apa nak ulo tak ditakwile elek. Nak manuk doro tak apik. Manuk doro dewan sing rentang. Jadi kowe yo rentang. Menawa ditakwil napa? Jadi sebetulnya saat ditakwil pun orang itu subjektif. Ya, saat ditakwil pun orang itu subjektif. Kenapa sisi makna doro sing dinggo harmonis? Nak ulo sing dinggo iku jahatin. Ora kulite alusin. Itu kan nanti nopo subjek. Misalnya masalah ngipi ketemu macan. Ulama itu koyo macan. Sing dino itu kuat. Kok nang doyanan. Itu kan yo macan iki nopo? Itu kan gak jelas aturan main masalah wajib tasbih. Kesamaannya di mana kan aturan mainnya juga ada apa? Misalnya ngipi macan dari jago, orang dianggap ganas doyan kancani. Ngipi rawlo dianggap jahat, orang tinggal wajah tasbih orang mulus. Ini tidak adil, cuma bentuk mimpi enggak. Misalnya mimpi paku lah elek. Lah marah pakune ora kuat, ora kokoh, ora wong fungsine paku ya ku. Nah kalau pulang ya, misalnya berapi, misalnya tanah menit istiqoroh, ya sama orang yang rasional syariat mawon. Islam itu sholatnya macam mana pun, cara pulang. Mau pulang yang rian ulama mawon, berarti kami dah repot. Betul sih secara jenjang di sekolah, Islam sholatnya macam mulan, 2 patang rakaat pun. Kok minimal itu? Aku kiai, mau minimal tak maksimal, gampang tuh tak ulang dulu. Jadi tidak baik. Kalau kembali kok, jadi tausiah pulau. Tidak baik, menstandarkan ideal itu tidak baik. Nganti jadi khoar. Ini guru pulau dan bilat pulau. Haram, aku jadi orang khusus teman-teman. Mari kau orang khoar. Guru saya dibiat guru saya sampai ila Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena kesalahan yang ekstrim itu berbahaya bagi kelompok lain, apa? Ya misalnya mau kue salah terus. Takut gak suwes kangelan dorong berubah, anak ini ngomong nangis susu nentek, bujune rentah, ibu rentah. Berponis pasek mau berkorok, wajah terawih atau kok mati nabi sing model piye? Kok mentalang ini? Boleh usah begitu. Nanti teng sanad-sanad kanjeng Nabi terawih mau sampai hari ke-6, kila sampai hari ke-8. Baru gak terawih, dulu orang hati sopan. Jadi cek lumayan aku tahun dino apa? Mungkin takut nanti kasih ada. Nabi itu sholat terawih mau pinten. Sampai hari ke-6, paham ya? Badul itu dilakukan di rumah. Kalau dilakukan di rumah, siang boleh.
Terus ketika era Sayyidina Umar berhubung Ramadan diramekno mbek traweh 20 rakaat. Sehingga traweh 20 rakaat itu berdasar sunnah Sayyidina Umar. Tapi ada kelompok tertentu yang nilai sunnah Nabi itu traweh 8 rakaat. Tapi ya itu persis, kalau Nabi pas niku hanya sampai hari ke-6. Jadi nak niru persis, niku kudu dilereni hari ke. Tapi sing traweh 20 nak niru mar persis, khataman Quran tok jam 2. Ayo padha ra persis. Lah padha ra persis, Gus Ba traweh ora persis pisan. Repot. Jadi sebetulnya tiga kelompok itu sama-sama tidak persis. Ayo saiki sampean bilang iki padha-padha ora persis. Kurang pilihan yang ketiga nih. Dan saya jujur ini gak izin Bang. Tapi kalau buatan ekstrim saulan, biasanya 2 kali 3 kali. Dia biasa. Ya, rondo-rondo atau kalau ada terawih, buatan terawih terus buatan minimal pun. Dia jauh memang. Tapi ya karena kalau lu alhamdulillah enaknya terkenal ngalim terus jangan kepada dia ini macam mau khusus barang ada di ruang alim. Ya, lalu kalau dia ngomong nak niru aku, sarannya apa Quran, apa hadis, lalu lagi gak terawih. Loh saya siap bisa ini lanjut, ini kan kompetisi baik. Nak niru loh, apa Quran, apa ribuan hadis, terus lagi kan, lalu gak terawih, kalau syaratnya angel. Lah nak orang terawih kan bukan. Nak orang apa? Tapi itu tadi pesan saya harus selalu ada ulama yang sunnah harus tetap diyakini sunnah dan bentuk sunnah fil laili Ramadan itu tidak hanya tarawih. Orang yang tolabul halal juga bagian dari melakukan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.